Sakantikon Dalop channel-ona rimchaksotaia. Ia gitalgipa video-o ia bostuko na·simangna unboxing ka·e mesokatna gita am·enga. Ia bostuara ong·aha ian GoPro action camera ong·a, Hero 9 Black. Uni gimin na·simang ia video-ko niangbo. Ia video-ko ba ia bostuko anga banoniko ra·ahachim, saoniko ra·ahachim na·simangna detail ong·e anga aganatgen aro iani adita feature-rangkoba na·simangna uiatgen aro video clips-rangkoba anga na·simangna mesokatjolgen. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangpachina. Hai an·ching ia video-ko a·bachengatna. Adake mai dake ra·ahachim iako anga na·simangna aganatna. Beben iade brand new de ong·ja, gital sranggipa bostu de ong·ja. Indiba anga iako online-an breaha. Online brea inengon ripenggipa skaniko, uadake saksa YouTuber uniko breaha. Uara status-o donengachim, anga camera gital ra·na gita nangenga, uni gimin ia GoPro-ko saoba ra·genchim ong·ode, anga palgen inenba status donaha, uni gimin angara ra·na gita nangnikaha, angaba ia bostuko, ia GoPro action camera-ko ra·na gita badita salrangoni senge dongengachim tangka paisarang dongja. Indiba ia somoio tangka paisarang dongchangjok, aro uandake second hand ong·a. Brand new ong·ja, second hand ong·ani gimin dam komi kal·naba donga inenba anga ra·gen inenba aganatjok, uandake chingni gisepo adita conversation ong·enba damrangko meli nangrikbikatenba ra·aha. Dake ua da·si salni bako ian da·al salde 9 June ong·a, 2022. Iano da·si salni bako watatjok, adake anga iako Rajaparaoniko ra·na gita re·anga, re·angenba ra·baha. Mai dake ua watatahachimangna, uadaken anga iako na·simangna mesokataia. Ia plastic-ko chipenba watataha. Dake ia plastic-ni ning·ao box gnang, ia box mo. Ia me·jaskango Amazon-oniko ra·akon, uadake ia Amazon-oniko ra·akon anga chanchia. Ia bostuko dake mingde address-rangko bia seata iano Hello TV, Hello TV, address-ara Rajapara, phone number-de angni phone number-ko seemingara iako watataramo. Dake iachiba address Rajapara, name Hello TV, phone number angni contact number-ko seenba iano watataha box-ko tarienba. Dake anga da·o iako open ka·ate ninamo. Second hand-sa ne, ripengrang, iade brand new de ong·ja, second hand-sa. Dake ong·oba anga na·simangna mesokatna. Ia box gnang. Iara, mo ia GoPro ine sea donga, GoPro-ni box. Iani ning·osa bostu de ong·gen, uadake maiba bosturangba dongkengakon ino. Oke, ia. Bostu minggni iakoba on·atchapakon bia. Ia box-ko iachi donataen. Oh, sorry, sorry. Ga·akatjok, be·ade dongjakonba, be·ja. Ia cover, GoPro ia action camera-ni cover ong·a. Iakode bia extra ra·ahachimkon da·nang, extra ra·giminkon angna on·atjok. Mingde ia handle, mo handle kan·dika. Iko ro·atnaba man·a. Era. Dake, mo iako okenba iano chateke. Da·ode iko ra·bitenba re·na gita man·gen. Oke, mo. Aro iade stand dake ong·aia, dake stand dake donna gita man·a, dake mo. Dake stand ka·e donna gita man·a, dake. Mo, ia, dong·jok. Da·ode iako kuliate ninaha. GoPro action camera. Second hand-sa mo, second hand ong·oba angnade iade gital. Dake, iara. Dake watataramo. Iade cable ong·a. Charge ka·ani aro mainena dingtang mancha file transfer-rang ka·na gita man·akon. Laptop-ona angade ma·sija name dakede gital ong·engani gimin charge ka·na man·a iachi. Dake ia battery ong·a. Action camera-ni battery, dal·kala, jrim kal·a. Dake ian handle dake, hook dake ong·amo. Jeara attach ka·na man·gen, angni helmet-rango, bike-ni helmet-rango, aro dingtang dingtang bosturango, dingtang iako attach ka·na gita man·a, iako bisai. Dake ra·doemingde, dake attach ka·na gita man·amo. Dake. Dake mingde iano aro ia notch dakgipa donga. Ino GoPro-ko donemara ia attach ka·na man·a. Iako kike galemara iako helmet-ni mikkango ba skoo donenba dake patenba salna gita man·gen. Dake camera-ko na·simangna mesokatnamo. Iara camera-de. Ia camera. Achanchian mikkangchiba donga, aro ia chiba donga. Screen mo. Ia mode, ia switch, iano switch on, switch off dake donggipa donga. 9 Black inenba iano seenga. GoPro 9 Black ong·ani gimin. Ke, marke kulia saikora. Changkalkuja angade. Iako kulie nisangna. Kulina nangaramo. Battery dongja bangbang. Iano memory card donga. Memory card-koba bia extra bree on·atako nangna. Mai company-ni ara, HP company-ni 64 GB ong·a. Memory mo 64 GB. Bini an·tang jakkalna, personal jakkalna bregipakon angna on·atjok. Ia donga. Iano da·sio agana gita charge ka·na man·a battery-ko teken. Iano dekkane ka·e. Ebare adapter, jakkalba adapter donga. Uarango chatekenba, iko switch off ka·enba, charge ka·na man·aramo. Kokna. Da teke ming try ka·e nina, mairokom. Namama namjamo. Memory card tekjok. Tekate nina. Dilip dake ching·ahachim. Na·simangde nikchenggenok. Dake ia switch on, switch off ong·a. Iako anga sikdepatgen mo. Na·simang ia screen-o nikaigen. Sikdepataha. Pausa. Ru·utale sikdepna. Ru·utale sikdepna nanga. Tit, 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 ine mingsa inba, ta·de ara. Sa. Ia. Kengaba mo angko. Company komo niktasai. Iara. Iano dingtang dingtang mode-rang gnang mo. Nama, namade. Iano dingtang dingtang mode-rang gnang. Okre anga na·simangna mesokatna gita man·jajok, anga da·o video-rangko ka·e mesokatgen aro photo-rangko ka·e mesokatgen mo. Dagimingde na·simang nina gita man·gen. Aiko switch off ka·atlenga. Switch off ong·jok. Dake anga na·simangna da·o iani stabilizing-ko ba stabilizer-ko mo. Badita stabilize ong·a iara. Badita moa, moja, uarangko anga na·simangna mesokatgen. Rama re·e mesokatgen. Kateba mesokatgen, aro cycle-o sale mesokatgen, aro bike handle ua helmet-o chatekeming bike saleba mesokatgen. Na·simang video clips-rangkoba niangna gita man·gen. Ripengrang, anga da·o a·palo ong·jok, adake na·simangna anga kate mesokatnane. Anga katenga. Kate mesokenga. Namama namjama kate mesokjok. Dake ian da·o rama re·e mesokskenga. Katkijamo. Alingen rama re·e mesokenga. Morurua, mojipjipa dakoba, vibrate ong·a gita dakobara namama namja, na·simangni nibo clips-ko. Da·sio anga rama re·e aro kate mesokatjok, da anga cycle-o ga·e mesokatchikanamo. Cycle ga·e mesokatchikana. Moachim. Are plageno. Nganibo. Name nikaia an·tangde. Na·simara mai dake nika, comment section-o comment ka·e mesokatbomo. Da·ode anga bike-ko re·anggen. An·ching iano mai dake daka. Bike-ko re·ang. Helmet stick jok. Rama nika, rama nikjimana. Comment ka·e mesokatbo mo. Ramarangsa donga. Ia a·chakrangba. Mikkang aimingde ramana donga. Ja·bok. Ja·bok. Ian ong·jok. Bike-ko salbajok ro mo. Dakgimin mairokom na·simang comment section-o comment ka·e mesokatpachina. Orake ripengrang, na·simangara ia GoPro 9 Black-ko maidake chanchia? Namama namja, na·simang comment section-o comment ka·e mesokatpachina, na·simang video clips-rangkoba nikangjok, adake iako nikangjok second hand ong·oba, iako ra·jok second hand ong·oba condition namenga gita nika angade, an·tangni nianiode ba personal opinion-de, andake jakkale niengaha ro mo, andakemingde namen nikaia, namasa, andake barita dam breahanenba na·simang second hand ong·genchim ong·oba sing·atnaba donga. Original-de 36,000-rang nangachim. Uandake brother Bikram CH Sangmara 36 ra·a inenba aganata an·tangde. Online bi·atakon bia. Dakeming angna second hand bia 25,000 pals ka·a. Uandake anga bina 25,000 tangka gamatenba, Google Pay gita gamatenba, anga biniko brejok, bia da·al watatjok, dake anga na·simangko mitela, ia video-ko bon·e nianina, dake video-kode dontongagenok, sakantikon nisanina mitelbea.